Celui qui erre à la minuit sur les galeries de pierre pour estimer les titres d'une belle comète. Celui qui veille entre deux guerres à la pureté des grandes lentilles de cristal. Celui qui s'est levé avant le jour pour curer les fontaines. Et c'est la fin des grandes épidémies. Celui qui laque en haute mer avec ses filles et ses brouilles. Et c'en était assez des cendres de la terre. Celui qui flatte la démence aux grands hospices de craie bleue et ses dimanches sur les seigles à l'heure de grande cécité. Celui qui monte aux orgues solitaires à l'entrée des armées. Celui qui rêve un jour d'étrange latonnie et c'est un peu après-midi à l'heure de grande viduité. Celui qui éveille en mer sous le vent d'une île basse le parfum de sécheresse d'une petite immortelle des sables. Celui qui éveille dans les ports aux bras de femmes d'autres races, et c'est un goût de vétiver dans le parfum des sels de la nuit basse, et c'est un peu après minuit à l'heure de grande opacité. Celui, dans le sommeil, dont le souffle est relié au souffle de la mer et au renversement de la marée, voici qui se retourne sur sa couche comme un faisceau change d'amure. Celui qui peint la mer au fond des plus hauts caps. Celui qui marche d'une croix blanche la face des récifs. Celui qui lave dans les pauvres les grandes casemates d'eau au pied des sémaphores. Et c'est un lieu de cinéraires et de gravats pour la délectation du sage. Celui qui marche sur la terre à la rencontre des grenadiers qui donnent sur sa route consultation pour le traitement d'un trait des arbres. Celui qui grimpe autour de fer après l'orage pour éventer ce bout de crêpe sombre des feux de ronces en forêt. Celui qui avait les épaules larges et les mains tendues, qui savait dans mes faiblesses m'indiquer le nord et le sud, et sa fierté est l'aiguille sur ma boussole. Celui qui veille en lieu stérile aux sortes des grandes lignes télégraphiques, et c'est le gîte de la coulée d'atterrissage des maîtres des câbles sous-marins, qui soigne sur la ville en lieu de sueur et d'égout, et c'est à même l'écorce démasquée de la terre, des instruments lecteurs du pur site. Celui qui entretient de ses deniers aux grandes banqueroutes de l'État le luxe trouble des haras, des grands haras de briques fauves, sous les feuilles, comme de roseraies de roses rouges, sous les roucoulements d'orage, comme de beaux gynécées, pleins de princes sauvages, de ténèbres, d'encens et de substances mâles. Celui qui a perdu son doigt sur un champ de bataille, qui a vu que la vie peut être courte, on voyait tomber ses camarades, qui savait ne jamais se perdre dans la forêt, courir vite et le nombre de balles qui lui restait. Celui qui règle en temps de crise, le gardiennage des hauts paquebots, mis sous scellés à la boucle d'un fleuve, couleur jode, de purin, et sous les limbes des verrières, au grand salon bâché d'oubli, c'est une lumière d'agave pour les siècles et à jamais vigile en mer. Celui qui vaque, avec les gens de peu, sur les chantiers et sur les cales, désertés par la foule, après lancement d'une grande coque de 3 ans. Celui qui a pour profession d'agréer les navires, et celui-là qui trouve un jour le parfum de son âme dans le vaigrage d'un voilier neuf, celui qui prend la garde d'équinoxe sur le rempart des docks, sur le haut peigne sonore des barrages de montagne et sur les grandes écluses océanes. Celui soudain, pour qui s'exhale toute la laine incurable de ce monde, dans le relent des grands silos et entrepôts de denrées coloniales, là où l'épice et le grain vert s'enflent aux lunes d'hivernage, comme la création sur son lifade. Celui qui prononce la clôture des grands congrès d'orographie, de climatologie, et, c'est le temps de visiter l'arboretum et l'aquarium et le quartier des filles, les tailleries de pierre fine et le parvis des grands convulsionnaires. Celui qui ouvre un compte en banque pour les recherches de l'esprit. Celui qui mène aux sources sa monture sans y voir lui-même. Celui qui détient les secrets des feuilles de cassia et de l'écorce du baobab, qui sait les maladies qu'elles peuvent soigner. Celle qui manœuvre sans frein les pédales de sa machine avant la fête de la lune et de l'agneau, qui confectionne des boubous brodés de fils d'or pour les enfants du village. Celui qui rêve, aux céleris, d'un parfum plus ardent que celui de la cire. Celui, comme Babert, qui vêt la robe du poète entre deux grandes actions viriles pour révéler la face d'une belle terrasse. Celui qui tombe en distraction
Pendant la dédicace d'une nef et au tympan, sont-elles cruches, comme des ouïes murées pour l'acoustique. Celui qui construit une grande maison pour ses 8 filles et 2 garçons avec ses mains rouges et abîmées. Celui qui affronte la guerre avec sagesse et parole. Celui qui prend pour festin 2 olives sèches et jaunâtres ramassées la veille. Celui qui tient en héritage sur terre de main morte la dernière héronière avec de beaux ouvrages de Bentley, de Fauconnier. Celui qui tient commerce en ville de très grands livres, Almageste, Portulan, Vestiaire, qui pense aussi des accidents de phonétique, De l'interaction des signes et des grandes émotions du langage. qui participe au grand débat des sémantiques, qui fait autorité dans les mathématiques usiennes, Et se coupe à la circulation des temps pour les calendriers des fêtes mobiles. Le nombre d'heures, l'indiction romaine, les pactes et les grandes lettres dominicales. celui qui donne la hiérarchie aux grands offices du langage, celui à qui l'on montre en très haut lieu de grandes pierres illustrées par l'assistance de la flamme. Ceux-là sont princes de l'exil et n'ont que faire de mon chant. Ceux-là sont princes de l'exil et n'ont que faire de mon chant. Ceux-là. Étranger. sur toute grève de ce monde, Sans audience ni témoin. Porte à l'oreille du ponant une conque sans mémoire. Autre précaire à la lisière de nos vies. Tu ne franchiras point le seuil des l'œil. Ta parole n'a point et ton or est son titre. Celle qui, sous le soleil au zénith, portait sur sa tête des fagots de bois, sur son dos son dernier enfant, et, bien caché en elle, la force et l'amour maternel. J'habiterai mon nom. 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 Fut ta réponse au questionnaire du port, et, sur les tables du changeur, tu n'as rien que de trouble à produire, comme ces grandes monnaies de fer exhumées par la faim.